'S e toiseach bliadhna ùr a th' ann aig Sgoil Taobh na Cloiche. Sgoil mar sgoil sam bith eile. Thairis air bliadhna na sgoile, tha na camarathan againne gu bhith a' leantainn chùisean anns an sgoil. Hi, is mise Maighstir MacColl, ceannard na sgoile. Tha an sgoil seo mar bhàta ann an stoirm, ach le mise aig an stiùir, bidh sinn uile sàbhailte. Ceart ma-thà, tha mi gus tòiseachadh. Mar as trice bidh mi, a bheil sibh deiseil? Halò, agus fàilte oirbh gu teirm eile agus bliadhna eile. An seo aig Sgoil Taobh na Cloiche. Tha mi an dòchas gun robh deagh shaor-làithean agaibh uile. Cha do rinn mi fhèin mòran ach a bhith a' gabhail fois 's a' gabhail air mo shocair. Bu mhath leam fàilte shònraichte a chur gu sgoilearan S1 a tha a' tòiseachadh an-diugh fhèin. Tha mi an dòchas gun cuir sibh uile fàilte chridhe orra cuideachd. Bu mhath leam cuideachd innse dhuibh gun do bhuannaich neach-cùraim na sgoile, Danny, no Danny a' Johnny, mar a tha sinn eòlach air, duais eile. An treas sgoil deug as sgiobalta anns an dùthaich. Meal do naidheachd, a Dhanny. Tha mi an dòchas gum bi latha, seachdain, teirm agus bliadhna shoirbheachail agaibh uile. Sin agaibh, a chàirdean, mar a chuireas sibh bliadhna ùr sgoile gu dol. Chan eil sinne a' cosg ùine sam bith is sinn a' faighinn barrachd eòlais air an luchd-teagaisg. Ai, tha mi a' faireachdainn deiseil air a shon. Teagasg leam fhìn. Air beulaibh dhaoine. Air beulaibh clas. Tha tòrr ann an clas. 33. 33 duine-cloinne. 33 duine-cloinne air an roinn aig aon Mhaighstir Strachan. Bidh e math. Aye. Bidh e math. Tha rudeigin air d' aodann. Duilich, duilich. Bheir mi falbh. Fhad 's a tha na sgoilearan agus a' mhòr-chuid de na tidsearan trang anns na clasaichean aca, tha Danny a' coiseachd nan trannsaichean a' dèanamh cinnteach gu bheil a h-uile rud mar bu chòir. Mrs Fullerton! Dh'fhaighnich thu do sgudal a thogail. Nach e sin an obair agadsa, a Dhanny? A bharrachd air Maighstir Strachan, tha tidsear ùr eile a' settleadh sìos. Deiseil? Uill, halò. Is mise Maighstir MacRath, duilich, Monsieur MacRath. Aye, seo mo chiad latha aig Sgoil Taobh na Cloiche. Agus tha mi beagan Fraingis ionnsachadh. Can às mo dhèidh. Bien. Bien. Vingt. Vingt. Non. Non. Nam bheachd-sa, tha diofar ann eadar a bhith a' bruidhinn Fraingis agus a bhith a' faireachdainn Frangach. Ann an iomadh dòigh, chan e an cànan a-mhàin a tha cudromach. Agus 's e sin an teachdaireachd a bhios mise a' lìbhrigeadh sna clasaichean agam. Sì, perfetto. Nise, bidh daoine a' smaoineachadh air matamataig mar chuspair a tha doirbh. Feumaidh tu a bhith mionaideach gun teagamh. Ach faodaidh sin a bhith spòrsail cuideachd. Shaoil mi gum biodh e math tòiseachadh bliadhna sgoile ùr le beagan spòrs. Feumaidh tu a bhith mionaideach. Ach tha mi cinnteach gun còrd e ribh. origami. A-nis, a bheil duine sam bith air origami fheuchainn roimhe seo? Tha. 'S e ball-sneachda a th' ann. Gu Roinn na Fraingis agus saoil an tèid cùisean nas fheàrr do Mhaighstir MacFhraing. Salut, a chàirdean. Agus fàilte oirbh gu Fraingis, còmhla riumsa, Monsieur MacFhraing. Tron bhliadhna a tha seo, ionnsaichidh sibhse cànan, ach nas cudromaiche buileach, dòigh-beatha. Airson a' chiad leasan againn, ionnsaichidh sinne am facal Fraingis as cudromaiche a th' ann. Discothèque. Canaidh mise disco agus canaidh sibhse thèque. Disco, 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 disco. Seall, Maighstir Strachan, 's e stoirm-shneachda a th' ann. Disco, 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 disco. Ged a tha cuid de luchd-teagaisg na sgoile dìreach air tòiseachadh, tha cuid dhiubh air a bhith seo bho riamh. Chaidh Mrs Fullerton dhan sgoil seo agus bha i cuideachd na lùth-chleasaiche proifeiseanta mus do thill i air ais mar thidsear. Greasaibh oirbh! Greasaibh oirbh! Bu chòir dhuinn uile a bhith a' cumail fallain. Tha sin uabhasach cudromach, gu seachd àraid do chloinn. An clas a tha seo a' deas meadhan-rèis, 6 mìltean gu ruige seo. Nuair a bha mise nam sgoilear an seo, bhithinn a' ruith a h-uile latha aig àm bìdh, bha mi nam lùth-chleasaiche proifeiseanta aig aon àm, cuimhnichibh. Greasaibh oirbh! Greasaibh oirbh! Tha còir cabhag a bhith oirbh. A Dhòmhnallaich, an e nach eil thu gam chluinntinn? Gluais, a bhalaich, gluais! Ach a' chlann a tha sin. Cha do ghluais thu cho luath sin fon 1998. Sin agaibh sin, ma-thà. A' chiad latha den teirm againn seachad. Na gabh dragh ge-tà, chan eil ach 189 latha air fhàgail às an teirm. An seo aig Sgoil Taobh na Cloiche, chan eil sìon ro chruaidh. Saoil an innis duine dhen a' chlas aig Maighstir MacFhraing gu bheil a' chiad latha seachad. Disco, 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 disco. An ath thuras air An Sgoil. Seall air a' tighinn aig peilear a' bheatha. Seinne!